通常来说是小乐读一个英文的故事，妈妈读一个中文的故事，但有时候小乐也会读中文的诗歌。老师很喜欢小乐的 reading 和写作，说他做得很好的。In Melbourne, on Swanston Street, I hear a young Asian 20-something